Halafu, Mkomori, yeka uno urendo nayi, yeka uno wambo nayi, sha ye uona, ye udjoka udjibu, hau ye udjoka udivia. Sha yende ile hatru si Wakomori. Tsido shangaa. Uka pvasa inu djokiri, pvwake wandru ke video yahangu ya djana, ina wandru wendji yezitswa. Sha ntsina haja, ndeli ya mdrumme, mdrumme magudja, wandru zangu. Baya, lo uhundro walona mo, mashaka, lo uhundro walona mo. Hata hunu Ulaya, si tsona ministre, hau directeur, hau raia, hade ya mdru, hadi humono haheya hata hasamaha. Yonde ki dunia, yonde ki ulemengu. Sha mimi zo nandzo nizambe pvanu. Tsikavudza nijishtaki harimwa ye dunia, kamili mafiha jamia. Ka mimi ntsumana mina Fahari. Ntsumana mina Hadji Mbaye Swalihi. Ntsumana mina mdru itsoka uyontsi, kapvatsi mdru nimanonda mina nsheleya. Sha inu siasa, haina siasa mdru tsamba izo yashinda. No yamenye. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Papa Ayman. Papa Ayam. Ndo ukana harimwa siasa inde heli. Hata mdru djo hambia mwananya mdru kamdjo huwa. Hata izo ntsi pezo zo hambishiha. Sha ha usikitifu. He masuala he mwanama Fahari kaundi yatekeleza. Hosoni mwe raisi wahe daula. Hosoni mwa mdzadze wahatru nambari wa handa, mdzadze Ambari, no wana hahe. Na nasi wandru ikao rihimile yezi yahe mhuu wahe daula. Makalima Fahari yarambiyayo. Yaritukia haku, haku, haku. Halafu yaniheza usiu kabisa. Hatru wandru ikao ngwanidjuwao, hau woniona, hau wonienshi, wanifikiria ndrongoo zindrwadjina. Wanifikiria uka tsidjuha mo, wanifikiria uka tsilewe, wanifikiria mafikira mayi madziro, madziro, madziro. Ama wendji wakaunipara wenambia, wendji wakaunihantsiza message, wendji ziwasikitisha, wendji ziwataabisha haku, haku, haku. Halafu mimi ngamdjuo ukana, heze swifa zahangu, hau heze twabia zahangu, hau he mila yahangu, hau ho unatrengoni wahangu, hau ho utwaa wahangu, wa rangu Komori, hata ndjeni waswili Ulaya, ngamuamini ukana, ndjaparo mana mina mdru be ndje nipve mdru sheo. Tsienshi midji mindji, na haina mdjini mdru yaniona mdru tsofikiri ka ula ndiho nazaliwa. Halafu, hakika, tsikana usiu haku, tsifanya ndrongoo ikao, tsikautanabahi ye masihu ya djana. Masihu ya djana, tsidja tsilala pvo hangu, tsibwe video ngamwangalio, tsihundru ka hakika, tsende trop. Tsende trop, harumwa makalima nakauyamba. Tsikaudja pvanu, haura Mnyezi Mungu. Hamza Bondo, tsikaudja pvanu, haura Mnyezi Mungu, mi mdru Isilamu. Mi mdru Isilamu, mi mdru mdra Mungu, mi mdru Isilamu, mi mdru mdra Mungu. Ndje ntsahe ye ntsi ya Bambao, no mdji wa Ikoni, ne ntsi ya Mbadjini, mi nihundru mdji wa Fumbuni. Nano mdji wahangu wa Mtsangadju ya Dimani, nano mdji wahangu wa Mbeni. Haizo kweli, tsikomea Hadji Mbaye Swalihi sha ndjamdeya, tsikomea Barufu sha ndjamdeya, tsikomea mdru mzade Mbadjini Mfumbuni sha ndjamdeya, sha tsamba zila tsi swifa za Mbadjini. Tsizamba hakika, hauka pvanu heni mwanadamu nge ladhimu adjinike sheo shahahe. Hakika, tsipvapvara Fahari ndro kiasi ya utosha. Sha ho usilamu wahatru, ne dini yahatru, ne imani yahatru. Hau tsende trop, hau ndjenda trop. Sha ndjaka hudja, ndje ntsahe Fahari suluhu. Parce que ngasi harimwa bwana ndasi naye, ndjaka hudja ntsahe Fahari suluhu. Sha tsika hudja ho trengweni pvanu, haura Mnyezi Mungu no wanadamu, ba rizalwa riumba, karitsudjuwa ndo pve ulo mdjeni. Parce que mi ntsumana nda mina Fahari, sha ngasi harimwa mbwana za siasa. Fahari ngudjo hamba izo yandzao, djaili uka ngapvo wandru wamdjuwao, waka Egypte ndawo naye, wamba uka zila tsi twabiya zahahe. Djeli uka ngapvo wamba ukana zila tsi twabiya za Azali. Zo piya wanadamu ngwambao. Sha heni mwanadamu ye udjikubaliya. Nenu hundre amani yahangu ndami na nyi bo Ikoni. Ba tsi makusudi tsi bombeo. Sha tsimwambiyani ukana ngasi harimwa mbwana za kisiasa. Sha mimi, djeli ukana Fahari nguzambo ndo ka nguparwani wandru wapidjane, wamba Azali ola mwidzi, Azali ola djau. Haina heli yadjo kandza ambe mimi ngami radhi. Parce que mi ngamdjo ka ngami harimwa siasa. Heni heli yadjo kandza nde ngami radhi. Amradhi ngamdjo ukana tsienshi midji mindji. Kapvatsi mdji yapvo udjo amba uparo ndrema mana hamba. Kapvatsi mdji yapvo udjo amba wanitapirizo. Kapvatsi mdji yapvo wadjo paro esha ukana tsifungwa ba tsibi, hau tsizini ya mndru. Yo ukiri, mndru haka mwa mirongo yahe na mndru, yikiri kedjakiri, mndru hamba ukana apvo ntsuhandza djau, yoyo mkiniha. Yoyo mkiniha. Sha kapvatsi mndru udjo amba katsende shunga sha wandru, tsipva ntsaya mwa rangu, ntsaya mwa, be udjo amba tsihibi djavu. Mdjo ka mi na beya, wandru rale mafenese, rindja shunga ni mwa wandru le mafenese, yoyo kiri. Sha ngasi harimwa beya, ula hadungu pvondze. Sha si uka beya. Sha mimi Azali uka ndji volonté djau. Ntsohiba benge mhogo wani hwa toli dju, jamais. Mi utsaha ruhusa harimwe mwinyi. Sha jamais zo tsi twabiya zahangu. Epvo naka Komori tsika ulima. Halafu tsika udjo pvanu pvanu. Ndje nambiye wo mdji wa Ikoni, no mdji wa Mtsangadjuu, no mdji wa Fumbuni, no mdji wa Mbeni. Ka namdwele wandru ukana, pvanu ngasi harimwa mbwana za kisiasa. Eka tsika ajali mimi Azali mdji wa pidjani upvulwa sheo, hau tozwa adabu, apvo ye ajali ndami. Napvo ngamtsaho samaha usoni mwa mdji wa Pidjani, nane Ngazidja kamili, nano wandru waridungao, na ukana tsidusu usiku wa djana, apvo ngamamini ukana, rangu heni mndru anipara wele nambiya, apvo tsikubali uka pvo djana handa naka upvamwaha. Asikaya mdjo ka kazi ndrongo zake hangu kapvatsi mndru adjo nipara anambiye. Sha rangu ndo wakati heni mndru atsongo unipara amba bo Azali zila tsi ndrongo zafanya nawe, zila tsi twabiya zahaho, ye hurende. Apvo tselewa ukana, tsende or. Pvangu ye masihu ya djana, tsitululiya, tsika tsibwe video, tsishiya, tsihundru ka kweli, tsamba mirongo ikao kedja nilazimu, ho ubinadamu wahatru, ho usilamu wahatru, he imani yahatru, he dini yahatru, na ukasi wandru wa mila ndzima. Sha namwesheleye ndro bo Wakomori. Itsike pvala mkaunipara bahi wa miche, nampare na Fahari, nampare na Hadji Mbae Swalihi, nampare na Barufu, sha mtsitsona ukari mi nde mwendza imani, hau mi nde mndru isilamu wa miche, sontsi piya si maisilamu. Na sina resheleye ndro, na ukana pvanu si maisilamu. Na isilamu wewe udjo ukosa, le kosa nalifanya, mimi Azali tsikubali uka tsikosa. E baanda tsikubali uka tsikosa, inga mfanyo, tsidja en direct, hosoni mwa ulemengu wahe dunia. Ndje nizambe pvanu ka tsikosa. Hadi tsena ngamhambiyo mwanama Hadji Mbae Swalihi, mze wahangu, mdjomba hangu, mi uhustehi hakuu. Zanu ngwe kao katsi zamba pvanu. Ndjaparo hudeya, ndjaparo hurongoza nanyi. Sha mi hamba ndele tengo la Hadji Mbae Swalihi. Mi huvumbuwa uka take wo mndru mduhazi wa maha. Wa mila na ntsi, udjo ki Ngazidja, mi uhambiya, uka kweli wafanya naswaha. Sika mi udjo hupara privé, mi udjo hurongoza heli inu ka yewe zanu ngo ngazendo trop, ne yarwa ya ye ulemewa, sika udjo hambiya zo bo Hadji Mbae Swalihi. Halafu leo zidja zitiha nayi, ye dunia piya irenge lawama piya yindriha. Tsikubali lawama, na pvo nakubali lawama, tsikubali uka tsikosa, tsika udja pvanu ndje nitsahe samaha. Tsizamba ndro, tsika udja nitsahe samaha, wo mdji wa Ikoni, no mdji wa Mtsangadjuhu, no mdji wa Fumbuni, no mdji wa Mbeni, sho wanama wahe mari wanu mbwana, ntsina uwatsaha samaha mwesheleye. Mimi ngamzambo ndro. Asike pvanga sari mambwana za kisiasa, heni mndru ngudjo utuwe mwananyengu. Sha he makalima kaundru yenda yashiliya uwiza, ya wahiyenda uho barini. Tsika udja ndji rattraper pvanu. Hosoni mwa Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu noneni ya yahangu, no ulemengu kamili. Be makalima nayamba, yo tsi ya mfano mwami. Tsi mfano wahe malezi nalelwa. Amini uka mana mniparao, mnipveshao message, mnihentsizao message vocal. Eza ndrongoo nazamba. Mimi Zadul, mimi Muislamu, tsikubali uka tsikosa, tsikudja ntsahe samaha pvanu. Ngamhambiyo tsena mze wahangu Hadji Mbaye Swalihi, kandjapangwa ni Hamada Mbaye. Ndjapangwa ne président wahatru Fakihi Mndadabi. Ndjapangwa ne mouvement he RDDC. C'est vrai, mi porte-parole. Sha mimi, eka ngwandzo udjuwe biographie yahangu, sho nko uria, mi uria ye adhabu ndjo kandra neiwono kaburini, ye ndjema hau mbi. Wende kihango sheleka kutsundjuwa, hau nyi wanama mnidunga weka kamtsundjuwa, sheka nde ze riziki za hufa, zo sa tsiziwono. Ka nde ze riziki za hufa, izo sa tsiziwono. Na mimi, katsi swali, mi uomba dua. Kahe Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu undjaaliye nife mujahidina. He Mnyezi Mungu undjaaliye nife shahidi. He Mnyezi Mungu unipvonye shari ntsitowe roho tsirwa madhambi madziro. Eka ngamhundrwa nikosa wa mada yenu, na nihundre mndru yandrole jukumu. Mi uomba ze dua izo. Nezo kapvatsi mndru ulo hama ndami yadjo subutu yadjo bela dua hama ndizo. Halafu mimi, ngamzambo pvo tengweni pvanu. C'est vrai, tsinomewa porte-parole wahe mouvement he RDDC. Sha kwadjandruma ndje nambe nayi. Yapvo katsamba nayi, shetwani handjia. Sha ndjarumwa ndje nambe nayi, sheleya. Eza sa tsena ndjo kandza nizambe pvanu. Mimi c'est vrai mi unuka nayi. C'est vrai mi uroha madjifiri. C'est vrai mi kavaya. C'est vrai mi djalanda yo msiruni. Sha mi halali. Pvanu mwambiyo nindro. Mimi mi landa ya msiru, sha mi halali. Mwesheleye. Ba nyi uona ye makalima, sha nde yahatru, si wandru soutenir weyezi yahe mhuu wahe daula. Sha nyi kamuono, yaho wandru wadjina warenda wanadamu mba, wawarenda umavurunku, wawarenda washendza madzi, mndru yasubutu yadjo towa geste kadjo subutu yatsindze mndru, zo nyi kamziwono. Halafu izo ngona kakudja nizambe pvanu. Tsikutsaha samaha, harimwa ye mabavu yahangu yontsi pia yahe Ngazidja, ho utukufu wahe maisilamu kamili. Sha izo mimi nandzo nimwambiyeni, mimi ntsi mhara ye mbwana ikao ngariyiwaniyao ye mhuu wahe daula. Mi ntsi tengo mbili. Maudu Fahari atsidjwamba ngudeo, mdjwamba ngamumbo nafasi, ntsina umba nafasi. Hadji Mbaye Swalihi tsidjwamba ngodeo, kamtsuko uba nafasi, ntsina uba nafasi. Hata hanyu ntsi pia nyi wandru wahe daula haki. Na rike upande wa siasa. Udjwamba kakoni Azali ngurumo ne djeli katsizamba djana. Ka wandru wahimile yezi yahe mhuu wahe daula. Wo tsi hindru tsizamba djana. Sha nyinyi katsudja izo mwandzao. Halafu mimi Zadlu. Ntsi tengo mbili, mndru atsidjo dja hamba ukana pvala ngani manipuliwa, ntsi manipuliwa. Ngamina ye akili yahangu, ngamina ye maarifa yahangu. Sha hele kosa ikao tsilamba hosoni mwa wazee wahangu, kao tsende oro. Tsikaudja pvanu ndje nilitsahe samaha. Halafu Hadji Mbaye Swalihi. Tsipara ye mwananyaho, Fakihi Mndadabi, nyi wandru wabeya, humenase hasibabu ndami. Ngawe na droit unipare mi mwanaho, mwa mshe wahaho, unrongoze. Ka unono ngamina mwendo mwi, nrongoze, ngo tsuko rongoza ndo Hadji Mbaye Swalihi. Ko pvane marengo yanu, yanu ngarisomesanao. Marengo yanu ngaribalighishao. Marengo yanu ngariharazao mbi. Marengo yanu ngariamrishao ndjema. Yapvo tsipare Fakihi Mndadabi humana naye bure, haka kuna kaunihundra, umtswe bure. Na hunge djo kiri unihundre. Halafu mimi, ye masuala hangu. Tsidjo handza, rike upande wa siasa. Ya ukana, ngapvo zikiri, ngapvo zitso ukiri. Ye ngarifanyao dje djoka ukiri, na tsudjoka ukiri. Sharti ndo ndjia, repulana magozi. No renda wandru washenzi. Parce que wala maisilamu, le jeshi, wala wandru maisilamu. Ye sirikali wala wanadamu, warirumao wala wanadamu, sha zila tsi mbwa, zila tsi hayawani. Kozi ba Komori namrenge masuala yao mya partage, mbiniso walo haki. Sha mtsirenge ukana we Zadlu, hadi ya mwana mwikoni, c'est vrai, tsi de ya mwana mwikoni, hata tsende or, hau tsende tor, aba hakika tsifanya nanyi. Sha mtsirenge uka tsi de ya Fahari, le suala lilo nalife. Namrenge ukana, uwa mzaya, tsiwarende hindru tso hindru. Hakika tsikubali uka tsifanya nanyi, na mi ngamtsaho samaha, mi nyama, nyi shononde, Nyi wandru ikayao tsimkosani mkaisha ze message zila, zimtabishani, ngamniparao, ngamnihantsizao message vocal, ngamniparao numéro za privé, na pvanga si Farantsa, ze message za hanyu, hawe makalima ya hanyu, hau she rindritso sha hanyu, mimi kapvatsi mndru djoka hundrindritsa, hauka Allahu Rabbul Izzati wal Jalala nde djoka hundrengero. Mimi tsifu tsiono. Apvo ka mndru hamba ngu ndrosho adjaniwe, wallahi kana djo dipvia hata une seconde. Sha ngamina ndrongo, pvoko eka mndru adjantsa ngudjaniwe, tsidjo dipvia. She Kadhafi ya hatru inu, ya uka heni mndru ho media, yela huwa heli yandzao. Mndru hamba ngudjantsa adjaniwe, wallahi kana djo dipvia hata. Ngamzambo ndro bo tengo mlo pvanu. Ndjadjo paro dipvia ngapvo mndru djo nona fenya. Sha eka mndru handza ndjiye mimi, hau ya ndjiye ofo ya hangu, no wandru zangu, hau no mdji wa hangu, yo ntsina upva mndru nafasi. Sha eka nde siasa inu, mndru ngundjiyo mimi no mdji wa hatru, oui, mi nde natsonga. Apvo zulu baada apvo mdja pvidjanga utsonde nga hukuma. Elewa, sha narike madhwamana ika ridja mwe mabango yanu. Narike madhwamana, baba nene mndru nge dhwamana, nene mndru ngudjo uziswa udhwamana wa hatru. Sha itsidje, rido shangazana, no menasiana, no kana mndru ngwandzo anipare sha mpaka afanye numéro privé, no mimi ntsudjiriwa. Mimi nipvenushiye bo mndru wa Na inu Mnyezi Mungu nde yayumba nde yihantsi pvanu, eka ngwandzo ngudjo itowa. Apvo nge apvo ntsina uri ya mndru, eka tsi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harumwa izo ndjoka hamba. Wandru wendji ngwadjuwa uka habari nguzino, haina usiku wafa mndru, wa wandru, wa uwadja mswiba nguzino. Zamvio ziwu, kia maka rien n'était, katsina marugo ya waza. Mimi tsidjitowa tsambashe, pvandre meno tandi. Apvo, haina mndru natsole djamba, waka makini Fahari, waka djuma uramba mpira basi, pvanu wakadja, wakadja, tsikadja, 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 ngamdjo djamba na mndru ka, ando baba, adora mpira. Natsikana nasome ndjeni kentsi ndo na ro ulwao. Mze wahangu Mngu namrehemu yafariki ze ntsu ralanizo hudja mze Sheikh Saadi. Amba, ndo nga pvandru wamba, bofu, bofu, kedja kiri kedja lazimu fundi wa bedja uhamba. Nge pvanu mndru akaenda asome. Yadje yakentsi yake kangala utsodo la pizi wa edaza. Apvo kapvatsi adjo enda asome, pvo adjo kaenda tsamba tukuindwa dji. Apvo nge apvo mimi. Namwambe mkeka mwamba, mimi ngamwambo ka habari ndinu fudjari, mi no mwenyenga. Oyi nde mdzadze niko mwenyenga. Ngeno wadzadze wadjina nda malaba, umezi wadiwa ze damu yaho wana hawo waulwa, waralwa hitso. Sha mimi Fahari personnellement, izo yengu zidjuwo, ya uka mi no mwenyenga, uka ndja paro na mdzadze namna ila, ngedje ke mdzadze mkomori isilamu namna ila. Mi umwenyenga heni yambi, mi umwenyenga ba ikana tamba irumbi, mi umwenyenga ba uva nayi, mi umwenyenga ba ikana koze mndru mahahe. Mi umwenyenga ba utra fitina, mi umwenyenga ba ikadjistehi. Mi umwenyenga ba ezo ndrongo zahe pia, zike zindji pia mimi. Apvo nge, owandru, son excellence, la première dame, nake première dame, yake deuxième dame, yake troisième dame, yede mdjuwao. Sha mimi Fahari, ndja paro na mdzadze amadoi. Pvanu mimi hata pvasa ntsu amine ke ola renge hamini, nge adja bwazaye. Parce que mndru wa bwa, mndru adjo zaye, tsuko bidi ambe kodo. Namna nadjo koze ke wido hangu nge djuze ola. Basi mimi Fahari, neze mwaswili ya ukana, eka nga wandru wahuyenga duniani ba Fahari ye wa mwando. Hauka huono kado ntsanu, uwe zina na furaha na pvala wadzadze wa Komori pia ngwatsungo udumbia. Pvo wauliliwa wana hawo. Pvanu tsi badji djau daye na wazade wendji wa mtsudja watu, wa mtole ya walo hazini, hamba djau, ye, mtowe, ufanya djau, ufanya djau. Itsongezele be ala msaidiya, no wadjomba wa Komori pia, wene wadungo mhombe maharo. Fara, twandza tia huone. Ngami pvanu, apvo basi, mdjo pvira pvanu nione. Uka entsi inu ngapvo wandru waka uwana, ritowa mapesa, no ritowe, riunuwe mna haramu yaka yapvo, uparo Asumani Mkababa. Ritowa mapesa, rifanya déplacement, rimlapviza, ridjilwa, rilapviziwa. Ngapvo mimi, apvo wanambia ukana, e mwananyaho ola utsaha samaha. Zinu ngo yahambazo. Sisi wandru wa utsaha samaha, rike karikubaliana. Parce que tsidjuwa ka ngufanyo direct tiere wazo mara za timizi ntsanu. No ndja paro djibu, ndja paro mvumbuwa. Sha djana handjia. Apvo tsika obligé ndedjeze le gari, ila ndjia nayi. Undjia nayi le gari, il faut niliredjeze na namna ndjo ushinda niliredjeze nilise ko iho nambe redjei ba mimi ndjadjuwa uka huumbwa mitsi udji, ntsusani udjuwe nga mwanu na Azali. D'accord? Yapvo ngodjo amba kana Azali ye mze ndo iwe mndru mwema we djau djau. Ulapvize wandru wadji, sha mimi. Ntsu lapviza ngamlapvizo owaniuliliya ye mwanashe wangu Hamada Gazo na zuki wangu Mutwi, no watsongeza, wenda wanangamize mwanama Ibrahima Musa wamlatsa harumwa ye avion hata pvasa watsonda wamrenga, ndo inu wananya. Ndo mwanama Abdala wenda afungwa bure, no kadjarenda ndrongo mbi. Izo ndizo mimi nikohamba. Ngamtambiho mdji wahangu utsona walonisho, no warudi warendwa warumwa, omwanashe wangu ila rifwenda arendwa ire we namna ila basi djeli furisizi waye. Izo nde zinitambishao mi Fahari. Izo nde zitambishao Fahari Dini. Nge yapvo mndru atsiswenda enda amba, enda lapvize Fahari, enda lapvize djao. Pvanu ezindji ndizo ratsuhamba. Eke mndru adjuwa uka arende nayi, apvo wandru samihilana. Eke mndru arende nayi, adjuwa uka arende nayi, wandru samihilana. Apvo narisamihilane. Sha mimi, ngapvo wandru wendji wasaidiya weye zinu. Ndjamba Bolero hamba husomo, nawe entsi inu kedja paro harumwa problème, waoneha uka husomo mba hindru, bo Aminu Swefu ba. Sha kana udja ndjiya ba, ya ndrongo za kila babu, ritsodjo msampanya. E udjo rilapviza, ngaridjo humlapviza, uka si ngaruwano na Azali, na Usufa Djihadi, na Belu, na Kiki, na Ramadhani, na Fakri, watoze roho za wananyasi. Na Kiki. Apvo nge apvo mndru adjitso djidja ndjiya mbe ngurilapvizo personnellement. Na si karidjadjuwa uka waumbwa randzi, karidjadjuwa wala ndapvi ngwanu ndapvi. Apvo ngaridjo wandjiya pvatsu. Yapvo izo ndizo rakandza rimwambiyeni. Mwenyezi Mungu ngudjo rinikeza kheri kamwe wapvendze. Ngaridjo ukaza pvanu, rimwambiyeni mwa Mwenyezi Mungu yadjaaliye yaharakishe izo rizandzao za kheri.